Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। ডক্টর ইউনূসের উপর হামলা পরিকল্পনা করেছিলেন। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam, dilottú dua hás gorí, ar onorar moto házir óiba, alhamdulillah, cukuriya. Allah pakor beci beci cukuriya gorir. Toi onorare aijja yó kessú Rohingyar babote update gorim buli aca gorir, endo cúrut tokka gorí bari mikká gorí giya lagaiyí. Onora sai faijjó, cukuriya gorir. Toi aijja dui parle hotá hoó de beci zoruri kessú update onorare diya forer. Sai hoddúr zai hotá de lamba ói zaibo buli dahá zar. Toi uggwá, Bangladecor mazé uggwá ibá zibá maramari dekór. Tóile hás gorí ore eçé añára Doctor Yunus sábore hámela goijjé, toi uggwá héntan hoór. Ín aijjó hoddúr sóiyi, hoddúr gollot, kessú kessú báiyain de hoódde ín gollot hotá héen hoór. Ziín niki Awami Ligor báiyain asé, hétara attack goijjé héen hoór. Toi dua goró báiyain, Azhar Ali añárar uggwá Bangladecor mazé murubbi, sinta lagon sá. Tóile inor babote, Bangladecor babote kessú hotá hoiyum. Kiyólla añára Rohingya de to Bangladecot así. Toi añára to Bangladecor hotá tuli dóra forer, kiyá añára Bangladecor ehón laci así de tolla, iya ekkán. Ar ekkán beci zoruri hóbor óilde, Shuaib Mom, añárar MP Shuaib Mom sáb. Te ibá óilde Busidongor, uggwá de asé Busidongor Maskor, añárar mastor Solim bái, ibá Busidongor townor, no? Tóile hás gorí, añárar MP ibá Shuaib Momor kessú detail, ibá hoibolla buli hoi, añár hásor mazé clip de baraiyé. Te onora zedún bái ende fúniba cúndor gorí, fura Rohingya zati zedún asó beggúne, clip ore fura fúniba buli aca gorir, hotá lamba no goijjum. Toi incállah onorare zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli aca gorir. No? Ar kessú Bangladecor kemor mazé, Mog bagir laf óin hodúne Mog bagire mal der hoódde, einle kessú hotá bari gorí mazé fura felaiyum. Yián to añárar mastor Solim báiye hotá hoiyé kessú. Te incállah hotá lamba ói zaibo, ói zaibo, añí hotá barir mazé fura felaiyum. Incállah onora fúni fariba. Te kiyólla hoité gele no fúnile tuáñra buziba keéngorí. Hotá buijjó né? Te etolla onora zedún báiyain asó cúndor gorí fúniyo. Añí hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí. Tóile yián to Bangladecor mazé zibá hortal soler. Toi ehón Awami Lige road mazé lamiyóre dhoilla bodhoilla hámela goijjé héen hoór añárar Doctor Yunus sábore. Toi dhoilla bodhoilla hosara hotá ókkol hoór. Toi ar Londonor mazé héndilla Awami Ligor héndilla dhoóñr dhoóñr senior senior ziín niki manúic ókkol asé, ín dháiye goijjé ziín asé, héçe zaiyóre de asé, ítara hortal gorédde dahá zar. Báiyain, hás gorí Rohingya zati baf báiyaindóre icára gorí diya foredde, hás gorí onora ítara Bangladecor politicsor mazé onora héçe ar no diyo, meherbani gorí ore, añárattú zeto mazé gór nai, bari nai, añára ítarar sorkaror politicsor mazé añára át di no faijjum. Te añárattú gorá forer ki hoilé, añárattú Bangladecor mazé sur no goron, dhaháti no goron, Mog bagire mal no don. Ín gorá foredde añárattú, iya ekkán. Eçé arekkán de tuáñrare maramari ekkán daháiyum. RSO loiyóre, RSO loiyóre, ARNA ziín niki no bisindar manúic asé, maramari ekkán daháiyum tuáñrare, hotá baittar mazé fura felaiyum no. Añárar mastor Solim báiye kessú hotá hoibo de tolla. Tóile hotá onora fúni faijjó, toi hétolla yián mazé añárattú honó hotá goríbar nai, ín Allar bisar Allaye goríbo, ín añárattú honó gorá no forer. Ze zeddúr lamibo héddur bizibo de. Tuñí more nuksan goijjó de dekíle Allaye tuáñre nuksan goríbo endilla. Hotá buijjó né, uggwá murubbi manúic íbare endilla gorón no sa, en goijjó buli hoór, yián no sóiyi né gollot hoddúr hoi no fari, maincé niki banawati gorór, yián to buzi no fari. Yián ekkán. Tóile yián to asté asté ekkána gorí ore, añárar mastor Solim báiyor gán lagai de, ekkána gorí ore yián to hotá kessú fúni gelo. Toi yián to dhákottu foto sóiya. Foto sailé tuáñra buzi faribá. Ítar nam óilde, dari táile fuat wale asé de ibáriya. Ítar nam óilde Azizul Hók, bafor nam Iman Hóson. Farar nam óilde Borma Cáh Bazaror. Íba táke de Camp 6 D1. Mazir nam óilde Nur Isalam, head mazi Nur Bocór. Naikkon Sori, Naikkon Sori lekí de ji. Te hás gorí ibá ki en goitté gele, ibá kiyólla dahá en goitté gele, ibá goto hailla foror di dedde, itará bóle mara no fare. Mog bagire mal de de, mal añçai de de. Te dari turiye só, tupi tupiye só, onora. Te Bangladecor mazé tuáñrar maa boinaindóre mari mari mog bagiye far gorai de, tuáñra entú amattú mog bagire háiddo far gorai de. Tuáñra hénken gaire tola maincór boina. Há? Oçai. Oçai fotona tola maincór boin. Ó Rohingya, mog bagire mal dor de, galor mazé nobir sunnot raikké tukiye matá diyos tui, mizzi fán lager. Mizzi óile buzón né tui? Iti mizzi fán lager. Kiyólla dor de mog bagire mal, tui maincóre mana goille aró hoijja dito sór de mane ki? Tor thíkana hoiye, itará ekkana sailo. Toi itará zeddúr summa gorá hoó, eddúr summa gorá hoó, no? Yá ekkán maiya bari bari gorí hoó, hotá lamba hoó de tolla. Toi itar nam óilde Azizul Hók. Toi itar bafor nam óilde Iman Hóson. Toi itar farar nam óilde Cáh Bazar, camp óilde D1, head mazir nam óilde Nur Isalam, areggwá head mazi Nur Bocór, Naikkon Sori, mog bagir dalal. Héen hoilé ki óre? Tóile cúkuriya gorir, alhamdulillah, ite zate hotá no mane duwa, maincór hotá no fúne bóli de. Toi itará ekka tuáñra fúnai do, baijja ere hantar naman gorí do na, baade buzíbo. Buijjó né? Einile mizzi ókkole borbad de félai de, añára Arkan borbad de, einile mizzi ókkole. Buijjó né? Eddur óile yián buzí faijjó. Toi añára añára to uggwá asé mizzi, inore añára injala diyan di, foroborti ham óibo. Tóile cúkuriya gorir, onora yián buzí faijjó, mizzir kam buzí faijjó no, onora. Tóile yián to uggwá Bangladecor mazé ARSA loiyóre, Yaranor fuain loiyóre hoijja de duwa, yián ekkana só. Kéla solor de ere mane ki, jahaz solor duwa, jahaz, jahaz só. Só, só. Kiyólla giyé? Ó, baade, há, soro bái de. Maro, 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 maro. Pura hoiye, hoiye, maro. Soro, soro, kala, kala. Sai faijjó né, bol óiye de, bol óiye de, dim edde dhail háiyore, bol óiye de Bangladecor kemor mazé. Dhail hái, dim hái, gaa mara, energy ainné de, maramari de de, ín ARSA-r fuain de, Nobi Husonor fuain buli. Maramari de, en gorer, héntu zeilla diye, héilla onorare tuli di dibo. Ere hono bara de tula hín no tuli. Zenilla bái héilla onorare tuli dite no. Ora decor mazé fet bori bát hái faijjila né tuáñra? Há? Tuáñra decor mazé fet bori bát háila né? Maincór gudar muzur, gudar haçiye haçiye, maincór muzur góror mazé zindigi, uçá tuáñrar baf maye tuáñrare ki solle, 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 kúb hái habai habai dóñr goijjé uçá Bangladecor mazé. Ya feri de, soil for uçá, feri dhail for, háiyor uçá, sero de uçá, leçer feçer goró de né, ham nai de. Arkanor zehón uçáiye, ettó to duñra, ek kusa kusa badal uçá, ar Bangladecor kemor mazé fol fol de uçá. Há? Sára lagan uçá. Beçiyaine tala mazé uçá guru de, boic ola na guru de uçá. Beçain kolo de haça bondo, kudu kudu le kala satta baraiya, dekí na tuáñra hatiya. Beggún kala satta baraiya. Tóile bái, hotá lamba ói zaibo, cúkuriya gorir. Yián faiya no, ibá maramari, ibá tuáñra dahailam de style. Are niye hono obo Allah ri. Tóile yián to aró beci asé, hín, mot bagi tabbe aró beci asé, hín, beci ma dahai tuáñrare. Hotá funaiyó, tóile yián to añí ekkana gori ore, añárar Busidongor mastor Solim bái. Cuimon Tamar farar video. Zibá niki añárar Ruáingar zin niki Moge marer, Arkanor mazé marer de hín olla buli añí Bangladecor mazé haiyóre fet fura, fet fura de dahár de, sokor mazé bam di ódon handi handi aiccé diya, e hítarar kessú Cuimongor hotá hoibiya. Cuimongor cúru udda hóraf. Assá hóraf. Buijjó na? Cuimonge búrot dekí de Bangali, Bangali gaar, Bangali boniyóre. Embezi gaar Cuimong hoó de ibáre. Buijjó na? Tuáñra eddur bála manúic ore tuáñra decót táni fare bidecót giyó goi ni? Há? Ar koumore ol fatari gori háibolla ar zaga no fodde na? Há? Nondi bore háibolla sai táikko de. Corom no lage tuáñra to koum, jáñra zuta mare de tuáñrare. Ki goijjé de tuáñra Rohingyalla? Ki faida goijjé de? Añára ekka dahó na, tuáñra zedún Rohingyalla ham goijjó buli buzoror, leader maror, añára Rohingyalla ekkán ki goijjé de ekkán dahá de, tuáñra bara, hono dor ekkán dahá di faille, añára tuáñrare yián dor ki goijjó? Leader goijjó tuáñrare. Te tor farar maze, tuáñrar farar maze ki hoó? Rone Selem bole, ar uggwá bole Thonki bole, te ítarar babute ki hoiyé de fúno. Fúnile onora buzí fariba, no fúnile kengori buziba. Fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhai sahab, bhalo asón? Keén goró te? Bhalo asón? Ji, alhamdulillah, gom así bhai, añárar mastor Solim bhai gom así. Ya ki hoór de ekka detail asé, ate Cuimongor babute hoiyé asé. Ekkán agore koumore zatire cúndor gori buzai do. Koumottu tension tara deri hoiye. Ar Rohingya zatottu tension zibonottu no zaibo. Ar ekkán diya hotá beci no. Ar 17 minit rani hoibo bhalo. Ekkán diya hotá hoiye, hotá hoiye, unor meeting hoiye di, ore ina koumore hoiye. Ar ina re unor, jana bhai sahab. Giyawa koumi, koumi nore, bole jai jai hotá diya bine. Foila cúruttu asé giyawa MP U Shwe Maung, tarfore dui nomborot Thwin King, tin nomborot Nesel Re, tinzon, tinzonore beci buzore, ar inor hotá hoiyum. Toi tuáñra giyawa foila cúruttu MP sábore hoi. MP sáb, tui MP goijjó, no buzó? MP no gore goijjó. Tui MP loi zade, yián zade, MP r ham yián har accíl? Engineer, doctor. Engineer, doctor hotá buzí faro? Iba, añí buzí no faro, buzó? Añí buzí no faro, buzó? Añí buzí no faro, no buzó? Tui MP loi zade, hari loi zade, ato, añí tuáñre dahái di. Ya MP faiyé de iba, óiye de, Yong Songor, añára buzí no faro, Yong Songor, engineer Taher Khodi Akbar, zite MP mazé, buzó né? Tarfore, ya ekbar to ziti, ya ekbar ziti, tui harahari gori baade, ki hoiyo? Tui seat hari lagala ya, buzó né? Naki no? Tui MP boni baade seat hari lagala ya. Ya doctor, engineer, doctor, sorry, engineer Taher Khodi Akbar to. Tui kiyólla hari lagala ya hoile, military loi, UN loi beci házar sil, e time ot. Tui UN or mazé ham goijjó, e time ot. UN or to problem baade, MP mazé tiyaiyó. MP mazé tiyai, tarfore military loi beci házar sil, engineer Abu Taher to, tui MP seat hari loi. Hari loi bout bosór yar mazé Singapore ar bhut diya gore, Singapore ar bhut diya gore, fara fara, maik loi, bhut loi, nela dila. Naki no, ingi misa hotá né? Ar nela di, bhut loi, MP boni giyói. Buzó né? Nela diye, tuáñre, ki hoiye? MP banai dil. To tui baade MP mazé diya baade Rohingya hotá totá tuli na. To Rohingya hotá totá tuli na. To nengere apnare odhikar hotá tuli na re. Rohingya hotá no tuli na. To gori gori foila, gorí baade 2012 lorai óilo, 2000, tuáñr Hindi óibo Hindi. Naki no? Rengun zai, 2015 mazé, Junjuni, giya baiye, ki baiye, bút bái, giya, hamot aiccé, hamot ai baade yián to, 1 bosór gorí, zetto military giya gorí fele, tuáñr gorí fele, tui American dai ki óibo? American dai ai, buijjó né? American dai ai. Tuáñr koum ore ki gorí faijjó? Kessú gorí no faro, no? Ar Singo Pahar, bút diya foribo, koum ore to gorí fare. Moge añáre hoitó, ói, more musolman dile, dhouka urani sa, dhouka urani sa, hoitó are. No? To añára nize mari tákitam. Há, e hoitam. Itar gendal itar abo, e hoitam. To, giya to siddhanto to lowa. E, o to dela to siddhanto to lari, buijjó né? To, en gori baade to Amerika giyói, Amerika zai, tuáñr to ki Amerika mane, ceri bos zai, biya langi. Tuáñr to bala, to pura di taki giyói, bhai, to ami Allah, amar to Musolman hísabe, Busi Rohingya hísabe. To eto bosór ói giyé, 2016, 2015 baade 2016, 2017. Yián to ARSA ye mari, commander Ataullah sábe mari, yián to Rohingya lelai de, tumi lelai de, abar to, tar MP boni baade. Yián to lorai goitte gori aijja aijja Rohingya zuban lelai. Tumi yián to Rohingya la hono kessú ham gori no faro. Edún organization banor, edún giya banor, edún party banor. Yián hono nai. Tumi aijja Bangladesh no ayo, tumi ebar asé. Toi, ranking. Tuáñr 10 kelas fas ói baade Busi Rongottu fana gori, Aikka giyó goi. Aikka ottu kolej gori, Rengun giyó, Rengun ottu Malaysia aiccó naki no? Malaysia aiccó, Malaysia zetto, hal zetto cúca no dekó, tumi zetto, hamani zetto no dekó, goror gori, lolo marai goi, no goror, naki marai, marai goi. Ere zetto 1 bosór táki national ID card loi, okore boli goi, block or president goi. To koum ola dhoka didi, dhoka didi, dhoka didi. Gori bana eto bosór. Te nesele, tuáñr gor Tarik bana sil, naki no? Tarik bana to tuáñr baf, baf ói giyé, Rengun, tuáñr bana ói giyé, bana ói ba, tuáñr baf tin zon asíl. Tin tuáñr baf, tuáñr, bana ói baade, 10 kelas Rengun fas ói kolej ot ói giyé. Ere ói baade tuáñr bidec ot giyé. Koum ola ki gori faijjó? Koum ola ham gori bidec ot giyé. Tuáñr baf ói asé, daktori maktori ese goijjé. Age ni? To tuáñra ki gori faijjó? Kessú gori no faro. Rohingya namar da, Hafez Ataullah diya boye, Saudi Arab ottu besara ai baade, lorai gori, namar lelai. To tuáñra koum ore beci háite háite, ya kemon na organization uggwá banaiyó. Tui haram dara banaiyó. Iba beggín banaiyó de tuáñra Nur Salam ar Usul Gol Songkol de, iba ye tuáñra deal gori baade tuáñra Bangladesh ot fosai, naki no? In Allah subhanahu wa ta'ala hoile kemon ajar din juwab jawab gori. Ei deal goijje de mane Nur Salam odi iya goiye. Deal gori tuáñra organization, giya uggwá banaiye, mane America to MP uggwá banaiye, tuáñra to banor MP, MP Suleiman uggwá banai de banaiye. Mane, toi, kela banaiye de, tuáñra to banai, Nur Salam to iba banai, deal gori banai de, banaiye de, tuáñra to giya lamai de, Suleiman uggwá banai, lamai diye de. Buijjó né? Toi beggín gorot de, Nur Salamor mata de, tuáñra giya iba, toi giya iba. Buijjó né? Toi tuáñra party onno, tuáñra party onno. Há? Añí uggwá Busi Rohingya. Tuáñra hal hali añára beggín zini. Tuáñra addada, faddada. Añára maijje nishine añára sini. Añára thor. Tuáñra baddada hal Busi añára sini. Tuáñra koum ola ki goijjó? Busi no furate bole diya. Tuáñr gor foijjonto furate bole. Suleiman gor foijjonto furate bole. Nesel Rohingya gor foijjonto furate bole. Rohingya gor foijjonto furate bole. Añárar gor foijjonto furate bole, thor mane. Tuáñra koum ola ki goijjó, kessú gori no faro. Tuáñra Mog bagile mil zodi añ, yián de Nur Salam miya, añgir fuai tite, banaiye de. Nur Salam miya banaiye de, buijjó né? Mog bagile mille de, Nur Salam miya mille de. Mog bagile lorai no goribo, Nur Salam odi hite, Qatarore milai de, Rohingyare dóngco gori, decor maze fosaibo. Holomor ore loi aribo hoire. Ere uggwá uggwá guli no fure bela, azibon uggwá guli no fure bela. Tuáñra en gori baade, tuáñra deal gori Mog bagile laibo de. Ó sudarir kutta ókkol tuáñra, begairot ókkol, Suleiman dóra ói zai. Tuáñra deal gori diye ni, tuáñra bidecot zai cari no, koum ore zulum gori diya, añí decot. Buijjó né? Tuáñra yar agla to tuáñra koum ola angor hoi, hé? Koum ore hodún zulum gori de, hodún goijje de. E tuáñra no zano, tuáñra ere giyan no asó. Ere zor nai. Giyan nai. Ere zor, e barik, e mosiyot, koum ókkol. Tuáñra esir bútore, añí esir bútore, añí bidecot táki, hoici gai. Añí esir bútore táki de. Ehón to añí esir bútore. Tuáñra koum ola ki goijjó? Tuáñra zedún angoro, angori baade tuáñra ekkán, ek time fodiya onno buli koum ola buli hoile dóre de. Buijjó né? Tuáñra tuba lorai goribolla party ó. Tuáñra ekzon ek fariye giyé holome dec loi no fare, holome táa fore, guliyó táa fore, tó dec loi fare de. Buijjó né? Tuáñra zeilla honna goijjó, añára éilla honna goijjí. Duniyar mazé añí boi ókkol fori, fori mazé duniyar mazé loi no fare de. Boi ókkol foille loi no fare de. Holom loi fare de, decor hók no fa de yián, loi fare de yián. Ar boi tuta loi no fare. Tuáñra hoddúr loi fare, holom loi fare, dec loi fare de yián. Holom táka fore, hátiyar táka fore. Tuáñra entú holom utáile, untú hátiyar faile, tó decor azadir fúra loi fare de. Tuáñra ya Nur Hussein Imam hodi de, tai hodi ko, ite tuáñra foóñsai baade ere, ar usur ite foóñsai baade tuáñra koumore sabai di faicco de. Begairot ókkol. Hé? Ó, tuáñra begairot no? Hé? Tuáñra begairot no? Koumore sabai di faicco de, tuáñra begairot no? Hé? Tuáñra dec loite hátiyar ola, iyo naibo hátiyar ola. Tuáñra ítara loi baba foribo. Tuáñra baba giya tuáñra ki asol di minot dibo. Kone se le? Lana ka beci, dila. ကျွန်တော်ပြောပြမယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့မှာ ကျွန်တော်တို့ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးထဲမှာ လက်နက်ကိုင်မရှိရင် ဘောပင်နဲ့ ဘယ်တော့မှ တဲတို့အခွင့်အရေးဆိုတာ ဘာမှမရတော့ဘူး။ သိလား။ နားရှင်းလား။ နားလည်လား။ ဒါကို သဘောပေါက်ဖို့လိုတယ်နော်။ ကိုနေဆန်းနဲ့ ကိုထွန်းခင် ခင်ဗျားတို့က ဟို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ လာပြီးတော့ ပြည်သူဒုက္ခရောက်နေတဲ့ စာမတတ်တဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို ငါတို့က နိုင်ငံကိုယူမယ်၊ ငါတို့က အာရကန်တစင်းကို ဘောပင်နဲ့ယူမယ်ဆိုပြီးတော့ ခင်ဗျားတို့က လုပ်နေတာကို ဘာမှအသုံးမကျဘူး၊ သိလား။ ခင်ဗျားတို့က ဘောပင်နဲ့လုပ်လိုက်၊ အာရကန်တစင်းမှာ ရှိနေတာ လက်နက်ကိုင်ထားတာ သူတို့ကလည်း ပေါင်းစပ်ရင် ဒီမှာပဲ ဘဝဖဲနိုင်ကို ဘဝဖဲနိုင်ဆိုတာ အလံကို ဘဝအလံကို တည်ထောင်လို့ရမှာ သိလား။ ဘဝဖဲနိုင် ဘဝအလံကို ငါတို့ရိုဟင်ဂျာ ဘဝအလံ ဘဝဖဲနိုင်ကို ဘယ်လိုမျိုးရမလဲဆိုတော့ ဒီက နိုင်ငံခြားကနေပြီးတော့ ဘောပင်နဲ့ ထုတ်ရမှာ။ အာရကန်တစင်းမှာရှိတာ လက်နက်ကိုင်ထားတာ ဘယ်အဖွဲ့မဆို တိုက်ခိုက်မှာပဲ။ ကိုယ့်ဘဝဖဲနိုင်ကိုပဲ ရောက်မှာ သိလား။ ဘောပင်တစ်လုံးနဲ့ ဘောပင်တစ်ချောင်းနဲ့ သိလား၊ တစ်ချောင်းနဲ့ ဘာမှ လူအခွင့်အရေး၊ လူပြည်သူတွေအခွင့်အရေး ငါတို့ အာရကန်မြေဥစ္စာကို ဘာမှယူလို့မရဘူး သိလား။ လူကို ဒုက္ခမပေးနဲ့ သိလား။ အဲ့ဆိုင်ကျရင် ဒူး ဟိုမှာ ဒူးရှိတယ်၊ ဒူးနှစ်ဖက်ကို ကြိုးစားပြီးတော့ အဲ့ဆိုင်ရှာလို့ရတယ်။ လူ လင်္ကာမလိုဘူး၊ ညံစရာမလိုဘူး၊ ရိုက်ပြတာမလိုဘူး သိလား။ ဒါကို နားလည်ဖို့လိုတယ်။ ခင်ဗျားတို့တော့ ဘာမှသုံးချဘူး သိလား။ Rohingya bhai ókkol, ar Bangladecot asé de, bolodor fuain ókkol, bolod ókkol, goru ókkol, bolod ókkol, goru ókkol. Tuáñra hoódde Bangladecot mastor, daktor, sáwa, bal, sóor, ín hoódde. Tuáñra mastor, tuáñra agottu guli mari, fura dóra siya tara sodor muai. Bangladecot asé de kemon mane, fonda boro mastor sodor giya. Ín agottu baite mari boro raikké, molo tolo ín ore. Íne hoór de, Rohingyar hók íne loi tolo de. E Bangladecot asé de íne, mastor, mastor molo ókkol íne. Fua bái 8 bosór giya aiccé, Bormatti, 8 bosór giya, 9 bosór giya, 8 bosór giya aiccé, ere 8 bosór ki ói. Ítarare, lekáfora asé, ítara fonda, zeta NGO ttu fonda gore, ítara fonda gore ki ói, 10 kelas foijjé, 9 kelas foijjé, 8 kelas foijjé, English zane, fua ítare giya duk dare fara. Ar fua mori zagói. Mole asé de íne, mole fonda gore, ar fonda gore, ar fua mori zagói. Íne mole fonda dóra diye, íne dare fara. Mastor asé, mastor bana fele, íne dare fara. Am public asé de, ínore ration ababe rai diye. Toi dec loi bolla honikka kucíc no gore de kiyólla, Bangladecor kemot asé de begairot ókkol, ín ókkol zenakur, moulovi, mastor, ín beggín zenakur ókkol. Ín ókkol e une bol de. Tuáñra honikka asé dujor baki de. Tuáñra honikka zena no gore bade, hé? Ar sob mure lagai di tuáñra hono mocara no loi. Tuáñra kengori ore giyan mane, holom loi dec loi bahar, bolodor muai, hé? Bangladecor kemon mane mastor de mole ókkol mari fela hoór táke. Ínore maille tuáñra dec faiba. Am public ókkol hoódde, buijjó né? Ínor zoriya tuáñra zai no fariba, tuáñra Bangladecor ektal balo sari ínor maze zibon harai gori fariba. Maze maze beci horotal tulibo, tuli bade, UN hodi bade, iman level oiya. Islamor imani al level ga, dóri goriya. Beci horotal goille, tahole edecot táki faribo, itarare resettlement gora foribo, bidecot kuri falla jeba cóto loiya, 10 lak, 15 lak to, uno tal, tal, tal gori de. E surot, buijjó né? Yián buziyo, Rohingya koum. Iín kessú gorí no faribó. Iín asé Mok Bagir loi deal goijjá. Iín beggín no fare de, ar Nur Salam modi ite, direct man. Tuáñra sab sab gori hodir, direct man. Hé de, de, de. Toi inga de, Nesal inga de, fosai de, ita na, man head na. Hono, Nur Salam modi na, man head. tuáñra kessú no buzó iín, main road ready ba. Tiyar maincé beggín nillo de, uitarare RSO ye re de de, fos banai ece gore de iín, lorai no goribo zibonot ba, dec loi óile, ó musolman asé de iínore mari félaibo de, RSO de, hoó de. Yián óile hoito saide, laf hotá beci de. Yián óile hoito saide, beggíne buzi faijjó buli acá gorí. Yiánore honikka support no goriba. Zetodin átiyar dóijje de party ibare, bukot no loiyóre sara giya party óile decor hók no faibo. Kiyólla holome dec loi no fare. Hono halot mazé holome dec loi no fare. Átiyar dóijje loi support goille decor bouta bou fen nai gori gan, o zagar bou fen nai. Zibonor fulor gas iba dóri fare de, zibonor bou raiyan gari fare de. Yián dilo rakíyo. Añí buzi faijjí buli acá gorí. Añí maicá biyar kat tuli dibaile diyo, ar dui dibaile no dibaile ni, buzó? Añí video to maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, cúkuriya. Ar maicá Salim bái. Te kessú hotá mojburan, mane hotá tuli diyé de dahá zar kome zati fúniyóre buzi faribo, incállah. Tóile hás gorí, hotá lamba ói giyé de, hotá rakí dir. Báiyain, tuáñra zetok háñsoriba háñsoro, zetok guzoriba guzoro goi, lori sára tuáñra Arkan no faiba. Tuáñra eçé ziín niki Bangladecor mazé aiyóre saf goijjó, thaai dula goi tuáñrare ziín niki hók magite aiccí, bút magite aiccí, yá duwa duwa kurbainna bóuta mara mousai zai, uzu ói zaibe beçari. Buijjó né? Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Ar fúniya buziya zedún asó, maa boin, baf báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.